Mông anai Jrai New Free bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ. Asăp đŭng blŭ mơ̆ng anih čar taih ƀôn bui. Mơ̆ng Thái Lan anai tar, tar hyu, tar ƀar anih ƀơi plơi kiăng kăp lăng, sem lăng kơ tơlơi ƀuh, kơ tơlơi truh, kơ tơlơi rŭng răng rĭm čar ră anai. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ abih bang bruă ta ƀuh ră anai kơ tơlơi truh hăng tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna, laih hăng ană ƀôn sang, laih dơ̆ng lu bruă kŏn kơ tơlơi rŭng răng. Yua anŭn Jrai New Free ƀu hmâo hrơi pơdơi hrơi mơnit mông ôh, mơdah đĭ kơ mơthưr kơ bruă anai ayŏng adơi. Tơlơi mơthưr, yua anŭn lu ayŏng adơi, lu mơnuih tui duah tui tơña hiư̆m pă bruă gih hmâo bruă mă tah. Gih grăp mơnit, grăp hrơi mông gih pơđŭng asăp tơlơi ruă ruê kơt tŭ yua tơ gih. Anŭn yơh tơlơi laĭ anai lĕ kơ mơi kiăng dah kơ lĕ kơ ayŏng adơi ană tring ƀôn sang. Mơi ƀu hmâo ƀuah hmâo hil ih, ƀing ih tui tơña yua ƀing ih ka ƀu thâo ƀuh. Rĭm čô ayŏng adơi plơi pla dŏ mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, đuaĭ anih čar arăng. Ƀu djơ̆ đuaĭ yua kiăng nao djai čar arăng ôh. Laih dơ̆ng ƀu djơ̆ đuaĭ čar arăng kiăng pơdrŏng lơi. Brơi ih thâo klă kơ anŭn mĕt wa. Mă mơ̆ng thŭn 75 ơi yă plơi pla đưm đă ră hlâo dih, đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prang, đuaĭ Phần Lan, lu čar pơkŏn. Čar anih, yua kơ arăng tŭ juă, yua kiăng hmâo tơlơi rơngai mơ̆ đuaĭ. Yua anŭn ră anai tơlơi mơi mơdah hrơi mông lĕ bruă mơi hmâo bruă mă, kơnơ̆ng bruă mơi lĕ pơhiăp. Mưč mač ñik ñak pơkơdơ̆ng hăng tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, mă lŏn ala ană čư̆ pê mơ̆ng kơ ñu Dega ta. Anŭn mơi dŏ ngă. Mơi hmâo pơdơi ôh. Kơnơ̆ng mơi pơdơi, kơnơ̆ng djai hĭ pih mơnuih lŏn čar Tây Nguyên, Dega djai hĭ pih anŭn ñu pih yơh. Laih hơnai ƀu thâo pih ôh. Grăp hrơi mông khă dah ơi yă ta ñu pơdơi ta mơ̆, ñu djai ta mơ̆. Djai kơ asar samơ̆ tơlơi pơhiăp bruă ngă ñu dŏ nanao. Rĭm čô. Khă dah mơi anai tha mơ̆ djai kơ mơi anai ăt hmâo ană čô dŏ hiăp tŭ. Ƀu thâo pih ôh. Yua anŭn tơlơi tui anai lĕ kơ abih bang bruă yua kơ ană ƀôn sang ta pô. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh ayŏng adơi ană tring plơi pla ah, ƀing ih pơmĭn ƀu ƀing ñu nao pơ čar arăng ñu pơdrŏng, ñu mơak kiăng tơlơi pih ƀơ̆ng. Mơsĕ anŭn ôh. Tơlơi pih ƀơ̆ng ƀu djơ̆ ih nao čar arăng ôh ih thâo pih ƀơ̆ng, ih dŏ ƀôn sang ih thâo pih ƀơ̆ng mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă, ih thâo pih ƀơ̆ng lĕ ih dŏ hăng hlŭn arăng ră ih ƀu kiăng ôh, ih khŏm tơbiă đuaĭ ih kiăng mă bruă djru kơ ană ƀôn sang kah ih thâo. Ƀing Yuan đuaĭ hĭ mơ̆ng ih, ƀing rŏh yang sat đuaĭ hĭ mơ̆ng ta kơ ta thâo pih ƀơ̆ng. Yuan hơnai lĕ ñu lợi dụng kơ ta lu ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn lu anai ñu ană ƀôn sang ta dŏ đing. Anai ñu pô ñu pơhiăp anai lĕ ñu mă bruă kơnuk kơna Yuan. Mơi thâo. Ñu hil biă mă yơh. Grăp hrơi, grăp mông, ñu lĕ mơ̆ng gih hmâo bruă mă tah. Grăp hrơi mông pơdơ̆ng hiăp đĭ mă tơlơi soh arăng ñu lĕ. Ơ ƀu yơh. Anŭn yơh mơi đuaĭ anai anŭn tơlơi soh lĕ mơi mă lĕ. Mơi mă mơ̆ tơlơi soh Mi. Mơi mă mơ̆ tơlơi soh Prăng. Mơi hmâo mă tơlơi soh pô hlơi. Pô hlơi mă lŏn ala kơ mơi. Pô hlơi čăm ƀing pơdjai kơ ană plơi pla Dega. Pô anŭn anai mơi dŏ pơdah nanao tơlơi soh tơ ñu. Mơi hmâo pơdah tơlơi soh Mi, hmâo pơdah tơlơi soh Trung Quốc, hmâo pơdah tơlơi soh Prăng ôh. Yua anŭn mơi pơdah anai. Mơi đuaĭ čar arăng kơ̆t mơi ngă, mơi đuaĭ čar arăng sa mă bruă tơ anai kơ mơsĕ mơi. Yua dah rĭm čô kơpul mơnuih ană tring ƀôn sang. Ơi Adai brơi phara, phara. Pô čoh hma ăt dŏ huă asơi mơ̆n. Pô dŏ čih hră ăt dŏ huă asơi mơ̆n. Pô mă bruă kơtraŏ ăt dŏ huă asơi mơ̆n. Yua dah hơdip lŏn ta anai mơnơ̆ng ƀu huă asơi đôč. Samơ̆ ñu bruă phara, bruă čoh lŏn ăt ñu kiăng hmâo pơdai đah mơ̆n. Hmâo braih pơdai mơ̆n. Pơ pô dŏ čih hră ăt ñu hmâo braih pơdai mơ̆n. Yua hơget lĕ, abih bang bruă ta hơdip lŏn ala ta khŏm hmâo bruă mă. Samơ̆ bruă mă ta lĕ phara. Đa bruă čoh lŏn, đa bruă trơi kyâo, đa bruă teng pơtâo, đa bruă čoh sum ao, đa bruă kra kơčŏk, lu mơta bruă phara phara. Samơ̆ pơƀut điểm chính ñu lĕ sa đôč. Yua anŭn kơ mơi kiăng ruă ruih kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu ka ƀu thâo krăn ôh. Tăp năng ñu mưč mač kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Lui bĕ bruă arăng, lui bĕ arăng mă. Gih dŏ kriet bĕ. Ai gih pih ƀơ̆ng đôč bĕ ñu lĕ ƀu, ñu pơhiăp anŭn. Anŭn hơdră lĕ ayŏng adơi. Hơdră anŭn lĕ hơdră ƀing Yuan plư. Hơdră anŭn lĕ ƀing yang sat mŭt tơma mơ̆ng tơlơi pơmĭn tơ ñu. Ñu lĕ pap kơ gih lah, tơlơi ñu pap, ƀu djơ̆ pap ñu mưč ayŏng adơi. Ñu ƀu thâo ôh hrơi mơgi hiư̆m pă či jing, hrơi kơdih hlơi či jing, ñu hlơi ñu. Ñu ƀu thâo ôh. Hơnai Yuan hơnai ñu mơ̆ čŏk ană Jrai pê ta dăng Jrai dăng plơi pla ta pô mơ̆ ngă dăng ta pô. Yuan iâu hiư̆m pă pơhiăp Yuan ñu lĕ mượn gió bẻ măng. Ñu mĭn ta ƀu thâo ôh ñu lĕ, samơ̆ thâo abih bang lĕ. Ha sa dơ̆ng pơhiăp Trung Quốc tơ ñu lĕ mơ̆, hiư̆m pă pơhiăp Trung Quốc ñu lĕ. Đục nước ñu lĕ, bẻo cò. Ia kŭ anŭn čim kŏ rai yơh. Mơ̆ng ñu lĕ. Yua anŭn ră anai ñu lăng mơnuih Tây Nguyên tăp kơ ngư ta lĕ. Ƀu thâo phê pho sa mơta lĕ kơ sĕ rơnŭk thŭn 75 anŭn ñu mĭn. Rơnŭk thŭn 75 kơ rơgơi mơ̆, rơgơi tăp anŭn. Rơnŭk thŭn 75 hmâo tơlơi pơmĭn lu ƀing rơgơi kơnuk kơna. Ƀing mĭt wa khŏm tuan rơgơi thâo pơmă. Samơ̆ hiư̆m pă, cộng sản ñu ƀuh anai. Ñu ngă pơčŭt hĭ gơ̆, tăp năng anai hrai mă braih ƀơi kơ kuai hmua gơ̆ lĕ gơ̆ čem Phrô, pơdjai hĭ. Tăp năng kơ măn ha čô đôč ană gơ̆ nao ba tlê, pơdjai hĭ amĭ ama gơ̆. Tăp năng čô kơ đôč nao, ngă ling kơhan đuaĭ Phrô, pơdjai hĭ abih sang anŏ gơ̆. Ih ƀuh. Ƀu hmâo sa mơneč kơt ôh ñu kiăng pơdjai tơm ñu rơgơi. Kơnơ̆ng dŏ hiư̆m pă, ñu ruah, ñu dŏ pơtưm lui. Ƀing ñu ngă ƀu thâo phô anŭn, tip sui. Ƀing ñu pai guah tlam anŭn, ngŏ ƀu thâo, yŭ ƀu thâo anŭn ñu mĭn lui. Ƀing thâo djơ̆ ôh a ñu pơdjai abih. Yua anŭn đa lĕ ayŏng adơi ta đa mưč kơ mĕt wa khua mơtuan ta. Đa lĕ rơnŭk đưm pơtâo ƀu thâo phô ƀu djơ̆. Rơnŭk đưm rơgơi, rơnŭk ta anai anŭn ta ƀu djơ̆ thâo ta kơnơ̆ng hiăp tui mơ̆ng mă mŏk đôč. Tăp năng čih boh hră anŭn kăn djơ̆ lơi. Rơnŭk đưm tơlơi rơgơi kơnuk kơna pơmă. Ƀu hmâo tơlơi ngă hră ƀôdah tính toán anai dih ƀu djơ̆ yap hăng tơngan, ƀu djơ̆ yap hăng mă mŏk mơsĕ anai ôh. Anai anŭn yua mơ̆ng điện tử đôč. Hlâo dih tăm hiư̆m pă yap tơlơi pơmĭn đôč. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng čih ƀơi hră anai hmâo tah anai, kơnơ̆ng ngă tŏt mơ̆ng điện thoại đôč, mơ̆ng computer. Tơbiă hră yơh. Anŭn pơkơnar rơnŭk đưm rơnŭk anai rơgơi, rơnŭk đưm rơgơi hloh, rơnŭk anai lĕ jing Yuan iâu bằng sao đôč. Bằng chứng đưm dih mĕt wa. Anŭn ta anăm mưč ôh kơ mĕt wa khua mơtuan ta rơgơi kơnuk kơna. Yua anŭn tơlơi krŭ anai kar kaĭ mơ̆ brơi ta thâo klă abih bang. Ta ngă bruă. Ta ngă bruă ơi yă mĕt wa ta đưm dih. Ƀu djơ̆ ta ngă kơ bruă kơ ta pô pơjing ta pô ôh. Ta pô ta hmâo thâo sa mơta ta kơt ôh. Ta mă bruă kiăng ta krŭ ơi yă đưm đă rơhlâo pơkiăng hĭ. Brơi ană tring ta hmâo tơlơi rơngai. Ƀu djơ̆ ta čô ta anai mơ̆ kiăng hmâo tơlơi rơngai. Mơ̆ng ơi yă ta đưm dih laih kiăng hmâo tơlơi rơngai. Lŏn čar ta pô, wai lăng ta pô, čroh hnoh ta pô, kơnung djuai ta pô, khua ta pô. Yua anŭn yơh ta čang. Anŭn lu mơta, ƀuh mơta ngă mơta tui mơ̆ng rơnŭk đưm ñu ƀu djơ̆ tah hmâo. Hlơi pô ñu pơhiăp anŭn ƀu hmâo phara ôh ñu mưč ơi yă. Mưč plơi pla, kơnung djuai, khua mơtuan đưm đă rơhlâo dih. Hmâo ƀing ñu, hmâo truh ta anai. Samơ̆ abih bang bruă ƀing gơ̆ ngă tơpă anŭn yơh. Ka ƀu dưi kiăng ôh, leh dơ̆ng ta khŏm pơkiăng hĭ kơ bruă anŭn. Anăm đuaĭ taih ôh mơ̆ng bruă anŭn. Anăm mŭt hĭ tơma Yuan ôh, leh đăm ƀơ̆ng ngăn Yuan ôh, anăm tŭ ư tơlơi Yuan plư ôh. Anai mơi đuaĭ pơ anai ƀuh mơ̆. Grăp hrơi mông. Tui arăng kơ pô, arăng kơ ƀu thâo ôh, yua kơ bruă gơ̆ kiăng tui, Ơi Adai brơi gơ̆ tui anŭn. Đa lĕ mơi dŏ pơ Thái anai lu bruă. Đa bruă ngă thơ hô, đa bruă anai pưh, đa bruă anai mă bruă công ty, bruă kă dram gơnam arăng lu bruă yơh. Tui kâo bruă, kâo bruă trực tiếp hăng sang anai. Bruă tơlơi asăp pơđung tơlơi rơyit lê. Yua ñu arăng tơña kâo, ƀu ih dŏ sang bruă hơget ih hmâo, hơget ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Yua tơlơi anai, tơlơi hmâo huă hmâo ƀơ̆ng anai lĕ, abih bang bruă, Ơi Adai ƀu lui rah kơ ta ôh. Ƀu djơ̆ ih nao pơ rơngiao ôh, ƀlĕ ih hŏ hăng ih hmâo huă ƀơ̆ng. Ih dŏ sang, ih thâo pui ƀơ̆ng, ih thâo mă bruă Ơi Adai. Ăt ih hơdip mơ̆n. Yua anŭn Ơi Adai abih bang bruă. Ơi Adai hmâo laĭ abih bang mơnuih dram gơnam ala anai. Čim yơh ƀu hmâo samơ̆ ăt dŏ Ơi Adai čem ñu mơ̆n. Ƀai jai kơ ană mơnuih ta. Yua hơget lĕ kơ tơlơi tum klum, kơ tơlơi yet lê, abih bang ană mơnuih ƀôn sang ta. Yua mơ̆ng tơlơi đing. Yua anŭn ta rŭng ƀih, tơdah kâo dŏ sang kâo ƀu hmâo prăk ƀơ̆ng tah. Tơdah kâo mă bruă tui hăng anŭn kâo ƀu hmâo sai prăk tuh sang tah. Ƀu hmâo ôh. Samơ̆ ih khŏm git sa pran sa jua ih nao mơ̆ng anăm rŭng răng ôh kơ tơlơi kâo ngăn. Abih bang bruă Ơi Adai ñu thâo kơ ih. Tơdah ih thâo kơnang sĭt. Có thể ih kơƀah, ih kơƀah, ih kơ pô anai, ƀôdah pô adih djru ih. Ayŏng adơi hmâo djru, có thể ayŏng adơi pơkŏn djru ih. Tơlơi anŭn lĕ bruă Yuan pia đương nhiên. Yua ta hơdip lă ƀu hmâo pô hlơi ôh hmâo nanao. Ƀơi ih hmâo, ƀơi ih kơƀah. Yua anŭn tơlơi kơƀah anai lĕ abih bang bruă ta khŏm thâo kơnang. Tơlơi iâu laĭ Ơi Adai. Anŭn yơh bruă ngă lĕ ta hmâo mơ̆n ôh ană tring. Mơdah abih bang bruă. Anŭn yang sat lĕ ƀing hăng tơlơi kơnuk kơna mă, ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ hăng yang sat anai lĕ. Ñu huĭ pơmă kơ tơlơi ta gum gôp, ñu huĭ pơmă kơ tơlơi bơngač. Ñu huĭ ta dŏ lĕ kơ tơlơi soh kơ ñu, huĭ ta dŏ lĕ anăn ñu, pơyơr anăn ñu huĭ nanao yơh. Tăp năng ñu ĕp mơneč hiư̆m pă, tăp năng ñu kiăng hmâo pơdjai hĭ. Tăp năng hiư̆m pă ñu kiăng prung hĭ, prai hĭ bruă ta. Anŭn yơh ñu čang. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai rơkâo pap ñe, kâo tơlơi čum tơm anŭn, kơ tơlơi ruă ruai ayŏng adơi tơduah tơña anai. Anai hlâo abih mông laih, anai hmâo 11 mơnit, hmâo mơnit mông Jrai News Free, mơthưr kơ ruă ruai kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi kơ hŏk mơak, ƀing khăp lăng ayŏng adơi ah, bơni abih bang.